An aviel hervez San Lucas. Navet pennat. O vezan galvet an daouzeg war an drou, roaz dezo galout da beli war an ol droug speredou a galout da bardea a chlavedou. Hag o c'haz a reaz da emban rouan telez doue a da yachad a reglan. Lavarou da eurde dezo, na gemerit netra gant oc'h evit an ent. Na bas, na bizar, na barda, na gachant, hag a rabat de oc'h kaout peb a ziouboudonek. E pedi benag ma zefot, chom den nobetek ma zefot kuit ac'hanno. Hag evit ar re, no teg merfenket, ider mez eus o c'her, hag ejit ar poultr diwar o treit e testenie no enep. Mon a region eta a tremen dere ar bourchioù en ur emban a c'helloù mad hag en ur yachad e pepler. Klevout a reaz e rodez an tetrark kemen a dremenne, a ne ouie ket ker petra da sonjal. Rak darnal lavarde e oa ad savet yann a douez ar rivarou, a darnal e oa en em ziskouezet elia, a darnal c'hoaz e oa da sochet unan eus ar brofedet koz. Hag e lavarde e rodez, yann am eus gret dibenna, piou eta eo emma hag a glevan kemense diwar e ben. Hag e klaske gwelout an eza. Pas istroaz an e bestel e konjon dezan kemen no devoa gret. Hag o c'hemerou da reaz gantan evit en em denna en ul lec'h digenvez war-du ur ger an oet bet saïda. Met ar bobl o vezan klevet kemense a yeaz war e lec'h. O de gemerou da reaz hag e komz a zouto diwar ben ur rouan tellez doue hag e pardeaz ar re o devoa ezom da vezan yachet. Edo an deiz war e ziskar, tostad a reaz an daouzek da lavarout dezan, kas kuit an dut, ma zain da c'heriadennou a d'ar merurioù diwar dro, da lojan a da glask boet, rag amman emañ men ul lec'h digenvez. Lavarout da reaz dezo, c'hwi oc'h unan roi dezo da zebri. In a respontas, neus ket geniemous pen pep bardaen, a daoubesk, nemet ez afem ni on unan da bredna boet evit an ol dut-se. Ur 5.000 benag a botre da oa an eza. Neuze lavaras de ziskibien, lakait ida zeza astroladou a anterkant den benag. Evel se ar deijon hag e lakajon an ol da a zeza. O kemerout neuze ar pem baraen hag an daoubesk, hag o sevel ez aollaga de trezeg an nao, e lavaras ur vinigaden, e ranaz an ezo, hag e roa de ziskibien da ingalid an dut. Debri ar region ol o gwalc'h, hag eus an tammou a vannaz en o dilech, e voe da stumet daouzek panerat. Un deiz ma oa Jesus o pedi en e bart, e oa gantan ez iskibien, hag a c'houlenn na zouto, piou a lavar an dud ez on me, in a respontas, yann va dezour, pe real a lavart elia, a real c'hoaz unan eus ar brofedet goz da sochet. A c'hui, emeza, piou a lavardit ez on me, a per da respond, Christ doue. Met un gant gourdrouzou a zifen na zouto diskulia kemense da zenebet, hag e lavaras, redeo da vab an den gouzanf kalz, a bezan distolet gant an enaourdien, an archveleien, hag ar skribet, a bezan laket d'ar mardo, hag at sevel da veu d'an trededeiz. Lavarou da red an ol, ma fel da unan benag donet war me lech, ar da en em zinacho e unan, ar da sammo bem deiz e groaz, ar da zeuid am meul, rag an neb a ven savetei e vuez e c'hollo. Met an neb a gollo e vuez a balomordin me, ennez e saveteio. Da betra e talvez d'un den gonid ar bet a bez, mar en em gol e unan pe mar bez kastizet. Rag an neb en devo bet mez a c'hanon hag eus ma c'homzou, ennez en devo mab an den mez an eza. Me lavardoc'h e gwirionez, tud zo eus arde a zo amman, ne danvain ket ar marou, ken no devo gwelet rouan tellez doue. Un eiz deiz benag goude a c'homzouse e kemeras gant tamper, Yann a Jacques, hag e pignas war ar menez da bedi. A tram a pede e voe kemmed e zrem, hag e teuaz ez iliad da vezan gwen kan a lugernus, a setu o tivizout gantan daozen a oa Moizez hag Elia. A gin oc'h en em ziskouez ar c'hlod a gomze eus e ermeziaden a oa da vezan kaset gantan da ben e Jerusalem.
Perd a garde a oa gantan, a oa ok gant ar c'housket. O vezan diunet e weljon Claude Jesus hag an daozen en em gave gantan. A pedouarde emañ o vont kuit dioutan e lavaras perd a Jesus, Mestre, brav eo dim bezon amañ. Greom terzelten, un an ditte, un an al da voizez hag un al da Elia. Ne oie ket petra a lavarde, en dra ma komze evelse teuas ur gwabren hag e voen golloet gant eskeut. Spanta a rejon oc'h en emwellout o unan gwabren. Hag ur vouez a zeus ar gwabren a lavarde, Emma eo ma map, an nini di babet, chilaou etien. A vech ma oa sonnet ar vouez, en em gavas Jesus e unan pen, in a va da davas ep konta da zenebet, da c'houlse, tra ebet eus ar pezet o devoa gwelet. An tronons pedonio tisken di war ar menez, e teuas un engruez braz a dut war ar bendeza. A sed un den eus an engruez a yochas, Mestre, me aspet, tol ur sel war ma map, rag en meus mab nemetan. A setur speret a grogen na, a kerken e lag an nezan da yudal. E eij an nezan garo hag e ra dezan e on enni. Hag an poan ez a dioutan, ouz e lezel brevet ol. Pedet em meus da ziskibien den argaz kuit, met no deus ket galet. Jesus a respontas, Gouen difeiz a falakr. Betek pegoulz e vin gant hag e ranki no kouzanf. Degas da vab amma. Ne ra e c'hoaz nemet tostat, ma voez tlapet an douar gant an droug speret a gwall ejet gantan. Jesus a c'hoc'h menas d'ar speret udur hag en da yachad ar bugel a den adrei de dat. Se bezet e oan ol gant meurdet doue, evel ma vanne an ol estlamet gant kemen ar rei e lavaras de ziskibien. Evidoc'h ui, mirit vadennoù tiouskoar n'ar gerioù ma. Mab an den a zo da vez an droug lakaet etre da war nan dut. E in avad ne komprennen ket ar gomse, a akuzet e oa auto ma champfein ep kompren. A ne greden ket ober outan goulennoù war gemense. Sevel a reaz rendel etrezo. Daoust peini a war brasa an ezo. Met Jesus oc'h an aout sonj o c'halonnoù hag emer ar zol bugel hag en lakaz en e gichen. Hag e lavardas dezo, an neb a zegemer ar bugelman emanno am degemer ma unan, hag an neb an degemer a zegemer an ninien eus ma c'haset. An nini bianna en outouez c'huiol enez eo a zo bras. Neus e yann a savas e vouez. Mestre, emezan, gwelet on eus unan oc'h argaz an droug speredou ez anno, a miret on eus outan den ober, rak neman ket ganim ouz da eul. Jesus a respontas outan, arabat erzel outan, rag an nini neman ket a enep deoc'h, a zo a dug an oc'h. Neuze pa zeuet a ben an deizioù mat le e bezan savet an neu, Jesus a lakas start den e sonj mont da Jeruzalem. Kaz ar deas kanade den e rog, hag ar emañ o vezan eid en ent, a an treaz en ur gerdiaden eus Samaria, da oz a pep tra evita. Met ne voen ket degemeret gant tud ar gerdiaden, dre met o Jesus o vont da Jeruzalem. O welout kemense, an diskibien jakez a yann a lavaras, otrou, a fellout a radid e lavar fem d'an disken eus an naoù do fulucha? O trei war zuenno e kreuzas dezo, hag e zeijon d'ur geriaden all. Pa oan o vont gant o ent e lavaras unan bennak dezan, da eulia a rin da gemen lec'h mazi. Met Jesus a respontas dezan, a lerno deus toulou, a labousset an naoù o deus neizioù, mab an den avad, ne deus lec'h ebet da arpa e ben. Den all e lavaras, deus d'an meul. Met emañ a respontas, Mestre, ma lez da vont da genta da sebelia mazat. Jesus neuze a respontas dezan, lez a rivardou da sebelia a rivardou, a te ket da gemen rouantellez doue. Un all c'hoaz a lavardas, mont a rin da zeul, met da gentan, ma lez da vont da lavardout kenavo d'amzut. Jesus a respontas dezan, neb a grog e lost an alard hag a sell a dreu, neo ket douardeet diouz rouantellez doue. Degvet pennat. Da c'houde,
et tibabas an otru daouzeg a triugen al hag e kasas an ezo daou a daou en erok da gemen ker a lech matle mon en unan. Hag e lavardas dezo, stang eo an eost, di stang avad al laborerdien. Pedit eta mestr an eost, ma kasso war de eost laborerdien. It, setum ou kasan evel danvet e touez bleizi. Na zougit na yalch, na sach, na votu, na saludit den ebet war an ent. E kemen tim a zefot, lavardit da genta, peoc'h d'an timma. Ha ma vezen no un den a beoc'h, e tisken no ou peoc'h war na. Mar nevesket, e teuien dro war noc'h. Chomit en evel e pti, o tebri hag o c'heva eus ar pez a voganto, rak da labourer eo dled e c'hopr. Na dremenit ket a di, e kemen ker ma zefot, mar ou tegemerer, debrid ar pez a vo servijet d'or, pardeid ar glanvourien a vo enno, a lavardit d'an dut, tost deoc'h e mor an teles doue. E kemen ker ma zefot, mar nou tegemerer ket, it war l'eur you ker, a lavarit, betek pultru ker hag a zo stag ouz an treit a dennom diwardon de lezer ganoc'h. Koulskoude, gwezit kemen se, tost e mor an teles doue. Me lavardoc'h, evit Sodom en deisse, ne vo ket ken gwaz hag evit ar gerse. Gwa te Korazein, gwa te Betsaida. Rak ma vije begred e tir hag e sidon ar burzudou a zo begred en noc'h, e vijen a bel zo eid da zeza e ludu gwisket gant lien sach evit ober pinijen. Ogen evit tir a sidon da zeiz ar varn, ne vo ket ken gwaz hag evit oc'h. A te Kafarnaoum, na beteg an naoun evit ket savet, beteg brou ar mardo evit diskennet. An niniou chilaou am chilaou, hag an niniou tistol am distol, hag an nini am distol, a zistol an nini en neus ma c'haset. Distrei ar deaz an daouzeg a triugen, leun a levennez o lavardout. Otru, an droug speredou o unan a bleg di mezanno. Hag e respontas dezo, gwelout a ren satan o koueza eus an neu evel ul luc'heden. Setum am eus roet d'or ar galout da gerzout war an eret hag ar c'hruget a beli war ol nerd an en ebour a man ebet ne c'hello noazout ouzoc'h. Koulskoude, neo ket gant se oc'h eus da vez an laouen e plek fe deoc'h ar speredou. Ogen bezit laouen dre mem manskrivet oc'h an noioù en naou. Dan ur se e tridas gant al levennez er speret santel hag e lavardas. Benonz a lavar an dit, tad, otru an neu hag an douard, dre ma c'euskuset an traouse eus ar defur a desket hag o diskuliet d'ar vugaligou. Ya, tad, rag evel se eo beplijet dit. Pep tra zo bet roet din gant ma zad, a den ebet ne an avez ar mab nemet an tad, a den ebet ne an avez an tad, nemet ar mab hag an neb a blij d'ar mab en diskulia deza. Hag o trei ouz e ziskibien e lavaras dezo en o fart o unan, e vurus an daou lagad a wel ar pez a welit. Me lavardor, kars profedet, ar douanet, o deus bet c'hoant da welout ar pez a welit, an o deus ket gwelet, a da glevout ar pez a glevit, an o deus ket klevet. A setum a savas un doktor war la lezen hag a lavardas dezan eviden an proui. Mestre, petra am eus d'ober a ben kaout ar vuez berbadus da lot. Respond a reas Jesus dezan. El lezen petra a zo skrivet. Penonz e lennez. Hag emañ da respond. Karout a ri an otru da zoue gant da ol galon, a da ol ene, a da ol ners, a da ol speret, a da nessa evel dout da unan. Mat ker a c'heus respontet, eme Jesus dezan, gra kemense hag e vevi. Emañ avad o klask en emzid amal a lavardas da Jesus, a piv eo ma nessa. A Jesus a stagas o lavardout. Un den a oa tisken eus Jerusalem da Jericho hag e kouezas etre da war na leron. Ar demañ en diwiskas, en brevas a dolioù, hag a yeas kuidouz en lezel an tervaro. Derez e gwez, setu ur beleg o tisken war an entse, o welout an ezan etre menas dre an tual eus an ent. En evel epstum, ul leviat e ruet war an dachen, o welout ivez an ezan a dremenaz dre ar c'hostezal.
Ogen ur samariat a gawa o veaji, a zegweza a zen egichen a gouz en gwelout, e voe karget de galon a druez. Tostad a reaz, lienna e c'houlioù en ur skuil warno eoul a gwin, da c'houde e savaz an ezan war gen e loen e unan, e kasaz an ezan de nostaleri hag e kemeras soursi ganta. An trononz e tennas daou ziner deus e yalc'h evit oreid an nostis en ul lavardout, kemer soursi an ezan, a kemen a zispini en turogn a zaskordin me dit pa zo in en dro. Peini eus an trisse a gav dit a zo bet nessa an den kwezeg etre da war na leron, respond a reaz. An ini a zo bet trugardezus en egaver. A Jesus neuze da lavardout dezan, ke, a te ivez, gra invel. E ker zo beach, e c'hantreaz en ur vouch. Hag ur vaouez, Marta e c'hano, en degemeraz en ezi. Ur c'hoard en devoa an ouet Mariam, a goumman o vez an eid da zeza o streid an otrou a chillaou e gomzo. Marta, avad, a oa prederiet gant ar preslabour, a gi o chom a zaou da lavardout, Mestre, an erez forz pa mlez ma c'hoard d'ober ma un an pen war dro al labour, lavardezi eta donet am chikour. Marta, Marta, a respontaz an otrou dezi, nec'het out a gevezkez war dro kalz a draou. Nebet a draou koulskoude a zo ezom, un an epken. Mardia e deus dibabet al loden wella, a ne vo kelammet diganti. On eg vet pennat. Un deiz ma oa en ul lec'h bennak o pedi, echu gantan e beden, e lavaras dezan un an eus e ziskibien. Mestre, deskit diant pedi evel men neus yann e un an desket de ziskibien. Hag e lavaras dezo, pa bet fot, lavardit? Tad, ra vo santellet da anno, ra zeuio da rouantelles, bara on bevans en rodim bem deiz. Distol dim ar pec'hedou, rag ni on un an ivez, a zistol da gemeninni adle dim, a mir na fem da eul an temptadur. Hag e lavaras dezo, piou a c'hanor, marden deus ur mignon, a mar de gaout da an ternons da lavardou dezan. Ma mignon, prest din tri baraik, rag ur mignon din a zo dumman di war veaji, a ne meus netra da ginnig dezan. A mar respon e gilez an diabarz, na dorket din ma fen, prenet eo an nord bremañ, hag emman ma bugal e ganin en or gwelle, ne c'hellan ket sevel da reidit. Me lavardor, a pa ne safek da reidezan dremaz eo e vignon, e savo evel ken dre forz bezan tregaset gantan, hag e roio dezan kemen en eus ezon. A me a lavardor, goulennit hag e vordoet deoc'h, klaskit hag e kafot, skoit hag e vo digordet deoc'h, rag an neb a c'houlenn ar e sev, an neb a glask a gaf, hag an neb a sko e vo digordet dezan. En out ouez, peini eo an tad a rofe ur men de vap mar goulenn fe barda digantan, pe mar goulenn fe ur pesk, daoust hag e lec'h pesk eo un ner ar rofe dezan. A mar goulenn fe ur vi, daoust hag e rofe dezan ur gruk. C'houieta, evidoc'h da vez an fall, mar gouzoc'h rei traumat do pugale, na begen muioc'h ne reo ket an tad eus an nañ war speret santel da arde a c'houlenno. Edo c'hargaz an drugsperet, hag emma a oa mut. Neuze pa oa aet an drugsperet kuit e komzaz an den mut, ma vanaz ar bob sebezet. Inien nou avad a lavaras, dre nerz Beelzeboul priz an drugsperedou eo e c'hargaz an drugsperedou. Real evidet empti a c'houlennet digantan ur sin eus an naou. En avad oc'h an avezou de sonjou a lavaras dezo. Pep rou an tellez disrannet a enebdezi e c'hunan a ya da gol, hag an tiez an ezi a gwez neuze an eil war e gile. Mar demañ ivez rou an tellez satan disrannet a enebdezi e c'hunan penonz e chommo en e zav. Pe gwir e lavarit ez eo dre nerz Beelzeboul e c'hargaz an me an drugsperedou. A mar deo dre Beelzeboul e c'hargaz an me an drugsperedou ou mibion c'hui, dre biou e c'hargaz an ezo? Dre se igno unan, a vo ou parnerion, met mar deo dre viz doue e c'hargaz an drugsperedou,
neus eo deuet evidoc'h ruantelez doue. Pema an den kreñv hag armet mad o tiwal e di. Emañ e peoc'h kemen en neus. Met ma c'hoarvez d'un an al kreñvoc'h egetan don da drechi warna e lan modigantan an armou ma fizienno hag elodenno e zibochio. An ninin emañ ket ganin a zo a en din, hag an ninin a zastum ket ganin a vez o forani. Pazar speret udur mezo an den e kantre dre lec'hioù dizour o klask diskuiz a pa chom eb kaout e lavar distre a rindamzi ez on eid mezo an neza a parz e gwez e kav an tiskubet a kempenet. Neus ez a da glask 6 peredal droukoc'h egetan hag an tre de barz e reon o chomadur enna a stad diweza an dense a zeud a vez an gwasoc'h eget an inigenta. A neuze en dram a lavardi kemense, setu ur vaouez, o sevel e mouez eus a douez ar bobl, a lavaras, e vurus a c'horfen neus da zouget hag an diovron a c'heusunet. En a vad a respontas, e vurus muioc'h c'hoaz ar re a chilaou komzou doue hag a vir an nezo. Evel ma teue ar bobl stanka e krogaz da lavardout, ur rumat fall eo ar rumat ma. Ur sin emañ o c'houlenn. A sin ebet ne vordoet dezan estreget sin yonna. Evel ma vo yonna ur sin evit nini veiz, evel se vo ivez mab an den evit ar rumat ma. Ar douanez a c'hresteiz a at savod a zeiz ar varn gant gwazet ar rumat ma hag a gont da anno an ezo. Rak donet ar riazus pen pella an douar da chilaou furnez Salomon a setu brasoc'h eget Salomon a zo amma. Gwazet Ninive a savo en o sav da zeiz ar varn gant tud ar rumat ma hag a gont da anno an ezo, rak pinijen ar rejon o klevout prezegerez Iona, a setu brasoc'h eget Iona zo amma. Den ebet nenao ur goulou evit e lakad en ul lerkus pedit an ar bouezel. Ogen war a chantolord d'ar de a zo e barz da voellout ar goulou. Lam da gorf eo da lagat, mar deo net da lagat eo ivez da gorf a bez a vo goulaouet. Mar deo fall, vo da gorf ivez en da valijen. Sel etan a vo ket da valijen ar goulou a zo eskreiz, mar bez goulaouet da gorf a bez ep tam loden ebet an eza en da valijen vo sklerdijenet en ebez evel pa vez al lamp ouz da sklerdijen a gant esket. A greiz ma komze, setu men pedaz ur farizian da leina en e di. Jesus o vez an treed en em lakaz o stol. Met ar farizian o weloutse a voe souezet o vezan ma ne oa ket en em walchet ar rog ar pret. Ma lavardaz an otro dezan, setu c'hui ar farizianet, netad ar rit diavez an anaf hag ar plat ogen ou tiabarz c'hui a zo leun a lerdonsi hag eus rougiez. Tud dibouel, daoust hag an inien eus gret an diavez nen eus ket gret di ivez an diabarz, ervez ma c'hellit grid ar luzon a neuze evo glan peptra evidor. Ogen gwar c'hui farizianet o vez am e peid an deok, diwar ar vent hag ar rus a diwar an ol louzou e keit ma lezit a gost ez ar justis a 40 doue. Kemen ma oa d'ober, eb di lezel kemen se. Gwar c'hui farizianet o vez am a plij deoc'h ar chador de kenta er sinagogennou hag ar saludou war ar plasennou. Gwar c'hui o vez am a c'hoc'h evel ar bezioù se neus netra ouzo diskouez, ma kerz an dud warno eb gouzout dezo. Neuze unan eus doktoret a lezen a savas e voez da lavardout dezo? Mestr, o komz evel se eo, ni ivez a zismegansez. A respontas, c'hui ivez, doktoret a lezen, gwar c'hui, dre ma 100.000 war an dut berc'hioù gwal boner da zougen. E keit na stokit ket oc'h unan ouz ar samousse gant unan eus o piziet. Gwar c'hui, dre ma savit bezioù kaer d'ar brofedet, pas eo outadou o deus lazet an ezo. Evel se tougit testeni e c'hassantit da ober outadou, peguer eo in o deus lazet ar brofedet. A c'hui arde a sav bezioù dezo. E nabek da se e deus lavaret furnez doue, kas ar din dezo profedet hag ebestel, hag ar emañ a lazign, hag ar se a walgasign.
Evit ma vo goulennet kont digan ardumatman eus gouad an ol brefedet bet skuliet da ba oe kreuidigez ar bet. Adal gouad ad Abel beteg in Nizakardia a zo bet lazet etre an auteur hag ar santual. Ya me lavardor, goulennet evo ar gonse digan ardumatman. Gwar hui doktordet al lezen da lemoc'h eus krapet gant ur alc'hwez ar ouiziegez. Hui ur c'hunan nor ket an treden ni. Hag ar re a glas ke an tren oc'h eus arzet outo. Jesus a yeaz mes, ogen a c'hano ivez en em lakaz ar skribet hag ar farizionet da gaout droug outan a da waska warnan gant goulennou, en ur steignat pechou dezan da baka ur gomz benag eus ec'hennou. En ur steignat pechou dezan da baka ur gomz benag eus ec'hennou. Daouzek vet pennat. A neuze pa oa en em za stumet tud a vilierou beteg men em wasken an eil egile, en em lakaz Jesus da gomz, ouz ez iskibien da genta. Diwalit, diouz goel ar farizionet da lavardou deo ar pilpouzerez. Neus netra goloet na vo ket izoloet. Na neus netra kuzet na vo ket an avezet. Gantse, kemen nou po lavardet en davaligen a vo klevet er sklerigen. Hag ar pez ou po lavare de pleg ar skouarn e c'havioù a vo embanet war an toennou. Me a lavardor, ma mignonnet. Nou peket aon ragarde a laz a c'horf an e c'hellon goudese ober netra ouspen. Ez an da ziskouez deoc'h piou ad leit kaout aon razan, an inien neus goude laza galou da deurdel ergehen. Ya me a lavardor, enez ou ped aon razan. Daoust ta neoket daou wenneg a werzer pem golvan? Ha koulskoude neus ket unan an ezo ave an kounachet gant doue, betek bleu ou pen a zo kontet ol. No peket aon, eta, muioc'h ad alvezit eget ur bern golvenni, me a lavardor, ne bini en devo ma an avezet dirag an dut, ma ban den ivez en an zavo dirag ellet doue. Met an ini en devo ma di an zavet dirag an dut, a vo di an zavet dirag ellet doue. Hag an ini a lavarou ur gomz benag en eb mab an den, e vo pardonet dezan, met an ini a wal gomzo en eb ar speret santel, ne vo ket pardonet dezan. Pa vefot kaset dirag ar sinagogennou, ar pen na dureziou, hag an dud e karg, na vezit ket chalet penons a respon, na betra da lavart. Hag ar speret santel a zesko deoc'h d'an ur se petra az lefot da respon. Unan benag a douez ar bobl a lavardaz dezan. Mestr, lavard an breur donna an herez gant in. En oa vad a respontas. Piou en neus mal laket da varner pe da ardonner kenet rezoc'h? Neuze e lavardaz dezo? Toli devez, a diwali dous pep gwal c'hoantegez. Ara goude ma vez tank madou en den, ne manket e vuez diouz e beadra. Hag e lavardaz dezo ur barabolen. Un den pinvidig a oa, hag en devoa e zoar tolet kalz a fruez deza. Hag e sonje e ennan e unan, petra ar din, pa nemeus ket pe a lec'h da serdi ma eost. Ma lavardaz, kemen ma ar din, diskar ma solierou a sevel riou vrasoc'h. Enno et a stumin ma ol et a ma madou. Hag e lavardin da ma ene? Ma ene. Bez a c'heus ur bern madou san aliet evit kalz a vlo avezio. Diskuiz, dep, a ev, a bez laouen. Ogen, doue a lavardaz deza? Den diskian, en nozman en eun evo goulennet da en ediganit. Hag ar pez a c'heus da stumet da biou evo. Evel se ma an ini a za stum madou evit tan e unan el lerpin vidika de kenver doue. Lavarou da reazivez des iskibien? Se tuperag e lavar an deoc'h. Den em chalit ket evit o puez. Da c'houzout petra vo deoc'h da zebri. Nag evit o korf gant petra evo gwisket. Ar ar vuez a zo muioc'h eget ar bouet. Hag ar c'horf muioc'h eget ar gwiskaman. Sellit ouz ar brin. Ne had on tchet, ne ved on tchet, nodeus na kav na solier. A koulskoude doue a voueta an ezo. Na begemen muioc'h eget an eunet ne dalvezit ket c'hui. Piou a c'hanoc'h a c'hell drezieza esperdet asten e vuez eus un ilinat.
Ma n'oc'h ket evit ober ar pez a zo nebet. Perak bezan diez ousperet gant ar peurvest. Toli devez, ouz al lili, penons ne laborion ket, ne nezon ket a koul skoude me la vardor nas Salomon e unan ne ol splendeur ne oa ket gwisket evel unan nezo. Mar deo gwisket evel segant doue war ar meiz, ar geod a zo irio an nezo, hag a vo wac'hoaz, slaped er forn, na begemen muioc'h ne raio ket evidor dudom gredik. Na c'hui ken nebedal, na glaskit ket petra zepfot, na betra effot, na gemerit ket trubulgantse. An ol draouse, pa ganet ar bed a glas kan nezo. Evidor avat, ou tad a wardor c'heuzezom an nezo, rak se klaskit er an tellez, hag an traouse a vordoet deoc'h en tuhoni. Nou peket daon, tropel bihan, rak plijet eo bet gant outad rei deoc'h ar an tellez. Gwerzit ou peadra, ar doidion en aluzon. Aouzit evidor ilchier na uzion ket. Un teinzor dieskus en naou, l'ech na c'hello ket a leir tostad outan an a vo ket dispennet gant an tartouzet. Rag el lech memman ou teinzor, en no ivez e vo ou kalon. Ra vo bepret gourizet out ar greiz hag ou lampou war e lum. A bezit invel ou stud o c'hortoz o mestre da zistrei eus an eurdet. Ma tigorin dez an kerken na mate gwezo a maskoio. E vurdus ar servigerion se, a vo kavet gant o mestre o velial pa zistroio. E gwerionez, me la vardor. Lakad a raio e c'houriz en dro dezan hag e rai dezo a zezan o stol hag o tremen en o zouez e servijo an ezo. A ma teu an eil beliaden, ped an trede, a mochav evelse e vurdus ar rese. Komprenit kemenma. Mar gwije mestr an ti da beder et lefe don al l'air. E velje. A ne lesje ket toula e di. C'huivez. Bezit prest. Rak dan eur na zonjit ket e teuio ma abanden. Neuze e lavar asper. Otru. Evidom ni e lavarez ar barabolense, pe evidon ol. Hag e respontaz an otru. Più eo ar merur fea la fur a vo laket gant e vestre pen e servigerion d'ardei dezo e kouls o musuriat gwenis? E vurus ar serviger se a vo kavet gant e vestre pas istroio o c'hober diverse. E gwirionez me a lavar deoc'h, en lakad a rai e pen e ol vadou. Met ma lavar a serviger se ennan unan, da lea ar da ma mest da zon, a mar krog da skei gant ar vevelien, hag ar mitizien, a da zebri, a da eva, a den em vezvi. Et istroio mestra serviger se dan deiz neman ket o c'hortoz, a dan eur na war ket an ezi, en em zisran na ardaio dioutan, hag eroio dezan lod gant an dud difeiz. Ar servigerien hag an aves youl e vestr, a n'en devo ket aozet an trao, pe n'en devo ket labouret ervez ar yousse, enez en devo ur gwiskat bazadou. Met an nini nan aves ket ar youlse, hag en devo gret trao o veri tout kastiz, a vo bazatet en nebedik. Kemen nini a vordoet kalz dezan, e vo goulennet kalz digantan, hag an nini a vo fiziet kalz ennan, e vo goulennet muioc'h digantan. An tan ez on deuet da zegaz war an douard, a nag e karfen e vefe krog a ben bremañ. Ur vadezian am eus da vez an badezet enni, a pegen krezet e zon ken na vo kaset da ben. Kredi ar da deoc'h ez eo ar pioc'h ez on deuet da zegaz war an douard? Neo ket, me lavar deoc'h, ogen an disran. Rag a dalek bremañ en un tiegez a bem e vo disran, trioc'h en ebi ouz daou, a daou ouz tri. Disrannet e vo an tad en ebe vap, hag ar mab en ebe dat, ar vam en ebe e mech, hag ar vech en ebe e mam, ar vam gerd en ebe mech gerd, hag ar vech gerd en ebe man gerd. Lavarou d'ar de c'hoaz dan en greuz, pa welit ur gwabren o sevel diouz tu ar c'huziol e lavarit diouz tu glav zo o ton, hag e c'hoarvez kemense, a pa c'hwez avel a c'hreistez e lavarit ez a da domma, hag e c'hoarvez, pil pousset,
Gouzout a rid an naoud an amzer diouz douardioù an naou hag an douard hag an amzer-mañ pel nonz ne c'hellit ket ec'h an naout. Perak eta ne varnit ket drezoc'h oc'h unan petra zo just. Evel se, pa c'hoarvez ganit mont gant da enebour da gaout ar pen erdenner. Klas kwarn ent, an tud a vez a kuiden e gavert, gant aon na sachfe a c'hanout dirag ar barner, a na vefez laket gant ar barner etre dawar na chomiser, a na zeufe ar chomiser da steurer prison. Me lavar dit, nit ket er mez a lesse, ken na sporentet beteg ar gwennet diweza. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kouezom d'an daolin, hag ep fall galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breizh diskardet, ur pilet ne beutoc'h askedo. Wardo douar c'hord naouak, na dinval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma vo at savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzh bet. Eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a Breizh bet.